Tipraland chwng nango, Tipraland chwng naio, Tipraland chwng nango, Tipraland chwng naio, Tipraland chwng nango. O dopha Tipraland chwng naio. Chuchule walangma dingra chempai. O norokno rwjao hambai. Kuchungle watwi bai. O tanani swkang pati se swkang khlaio. O dophani mungno sanani swkang muti se swkang khlaio dophano. Bolong le takhuk mokholsa suru. O besko naina maya. O dophani kokno muitu man khalai. O kaiya yang tubui maya. O dophani kok. O hasing le solongni wasong talasi. Hake tongwi de tei lasi. O dopharok, dopharok. O hani joto chini dopharok, o hani bebak bukung bararok. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chini hano se chwng sanani, swbano kirinani, swbano lachinani. Chwng nango Tipraland, Tipraland, Tipraland. Chwng nango Tipraland, Tipraland, Tipraland. O hani joto chini dopharok, o hani bebak bukung bararok. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Belai no hambai chini media rokno. Chini party IPFT to protek bosor no 2009 theke dharabahik bhabe je protek bosor chini Delhi Jantar Mantar no chini Sixth Schedule area no twiwi chini Tiprasa rokni bhobishyot ni hamkrai no twiwi chwng to andolon khai phaimani je separate state. Tei abo chwng protek bosor no Delhi Jantar Mantar o thangwi andolon khaio. Abo haino taklaibo agami 23 tarik, tini 18 tarik, tei 23 tarik ni bagwi prostuti nagwi chwng tini no lam rwlainai, sarini 5ta 20 minute jok chwng Delhi o waisa sogwinai. Khe chini 23 tarik o kaisa chini je program tongmani, o program no success khainani bagwi. Sir, bwswk protinidhi twlangwi norok tamo Delhi o joto miligwi chwng prai 200 ni ekটু besi wngnani sujog tongo. Tobe chwng tabuk jora tei je mani tini 200 ni hoito ekটু par wngnai, teisa bangma baksa flight bai thangnai, baksa khnai ni direct train rok bai thangnai. Phiya chwng dol kwbang bai, ang direct maya ticket ni problem, chwng onek khna bai tini bai wnglai kha train o, tei chwng flight bai baksa thangnai. Sir, suto norokno proti bosor thangma nugo, atao bai khe 5 bosor hai kha. Amoni kuno positive rok mwdwm mankha, kisa swk. Oboisoi, oboisoi chwng tini hoito ba tini Tiprasani je chini birman nangmani, chwng separate state ni dabi tei chwng je andolon khaimani bising tei no. Je IPFT chini 12.5 lokho Tiprasani bagwi andolon khai phaimani bising tei no tini jora bo Tripura o Tiprasa rokni joto haya o ha kotor hayungo joto sai mankha. Je abo ain ni sangbidhanik bhabe je buphuru tang khainai abo ain no sanai, phiya chini andolon no chwng khai tongo ebong chwng sijak bo tongo ebong aste aste chwng agok bo tongo, chini birman no bo nugwi bo tongo, twlwng twlwng chwng asabadi je Bharat Sarkar din salsa chwngno phiyoknai. Sir, Jantar Mantar nok sal bwswkni bagwi, chwng abo salsani no chini Jantar Mantar ko phungni 10ta ni simi chwng 23 tarikh o chengnai, 10ta ni theke 1ta jora o tabuk nutun niyom wngkha je salsani duita group rok aro to langka sara Bharat borso ni kwbangma yang yang ni phainai program wngo, andolon khainai tongo. Chini bo 23 tarikh o 10ta ni theke 1ta jora chini sitting demonstration wngnai. Memorandum rok hai rinani uansukmung. Memorandum ba? Memorandum chwng obviously rwnai. Sabono rwnai sir? Chwng abo Home Department ni chwng rwnai. Home Minister no chwng rwnani bagwi chai tongo. Prime Minister no chwng malaina khe chwng malainai. Phiya chwng bini busy ni somoyo chwng rwnani manu maya abo chwng samaya. Haiphano chwng onek chesta khailai tongo chwng memorandum rwnani bagwi. Sir, hasteni lukurokno bom hai kok kwcharna muchungno thangyani swkang tamo? Thangyani swkang chini Tripura o Tripura basi joto tongnai takhuk tei bukhuk songno obono chini kwcharmung. Chwng Party IPFT jodio kaisa gonotontro hao ba kaisa party ni mung khaiya se chwng dophani andolon khaimaya. Hwnkhe chwng IPFT Indigenous People Front of Tripura 2009 ni 4 tarik maso achaigwi tini jora tei chwng dopha tei hani bagwi chwng andolon khai tongo. O andolon no chwng dharabahik bhabe khai phaimani bisingo thangnai, phainai 23 tarik August o chwng Delhi Jantar Mantar o andolon tongnai. Chwng Tripura ni Tiprasa rok chwng IPFT ni wngwi prai 200 jon ektu besi protinidhi chwng Delhi thang tongo. O dino chini o ADC maini sal 23 tarik August 1984 o je chwngno Sixth Schedule area je rijakmani, abono chwng full fledged state ni demand chwng khaimano. Joto Tiprasa rok na kwchak kuphur kosom kwkhwrang hinyawi jotono chwngno somorthon rwna wngthung. Tei Tripura hao bo chini party ni hwnkhe je 32 ta division committee tongo, joto jagano o din palakjaknai, tei chini desh ni bo chwng abono Delhi thangwi chwng khorang tisai tongo. Abono joto somorthon tei support rwnani bagwi party IPFT ni pokho theke jotoni thani koi kabokmung narwgo. Hambai sir.